Weiter geht's hier am Strand, an den Klippen, mit den Felsen bei Tales of Xillia. Mann, Mann, war das ein langer Spruch. Egal. Wir müssen hier irgendwie hoch, aber hier geht's nicht so, wie es eigentlich sollte, wa? Okay, versuchen wir es halt mal hier. Klettern, hier funktioniert zum Glück. Hier geht's wieder runter, ist natürlich wunderbar. Na, prächtig, was hat's denn da Schönes? Springen. Nein, ich wollte doch das. Gut, prüfen. Wildgrassamen, okay, kann man natürlich auch immer gebrauchen. Oh, neues Viech wieder. Wildvogelei. Servus. Was bist denn du für einer? Kannst du mir das mal verraten? Und Fire Attack. Oder auch Wind Attack. Mögen sie auch nicht, wie es aussieht? Wind Attack. So, was war's? Oh! Was war's gerade? Alter! Mann, Mila, was machst du da? Bam, boom, bam und... So, ja, mit dem freien Bewegen ist noch so eine Sache. Man kann es zwar relativ leicht frei bewegen und so, aber dass Mila dann auch den Gegner wieder anvisiert, nicht immer so. So, Elementararten und Krankheiten. Feinde können Elementarattribute haben, die eine Schwächen Resistenz gegen bestimmte Angriffe verleihen. Achso, sprich, weil ich grad, das war von Anfang an war, weil ich jetzt da irgendwie Feuerangriffe... Was, Dunkelheit? Aber hab das auch drauf? Glaube ich ja weniger, war. Licht, Dunkelheit, okay. Ich habe zuerst einen Feuerangriff gemacht und das funktioniert wohl bei dieser Kreatur nicht. Ist einfach logisch, oder? Meine ich, ist ja ein Frosch und so. Und müsste theoretisch mit dem anderen auch so sein. Oh, was gibt denn hier Schönes? Mehr das Gebiet, wa? Yep, da ging's weiter, aber ich will vorher gerne noch... Oh, was hab ich vergessen? Zack. Fossilierte Muschel. Ach du Scheiße. Da, so. Und zack. Hier oben ist auch noch was. Mal ein bisschen von der Muschel hier. Jetzt bist du am Arsch. Ja, ich überlege gerade, welche waren deine Muscheln wieder? Ah, der Windmover mit dir. Genau, Endsturm. Alter Schwede. Genau so hab ich gemeint. Genau so hab ich gemeint. Okay, kommen wir nicht durch. Nein, wow. The name's Alvin. Don't you forget it. Oh Mann, das Mila immer springt. Ja, ist ein bisschen mühsam. Ich bin es halt gewohnt, wenn ich den Kontrollstick nach oben neige, dass man dann nach oben geht, aber sie springt dann halt lieber. Ja, aber ist alles eine Übungssache, Freunde. Alles eine reine Übungssache. Das kommt noch, keine Sorge. So, ein bisschen Jasmin kann man auch immer gebrauchen. Könnte ich einfach mal einsetzen, wa? Wobei, momentan ist es noch gar nicht notwendig, wa? Ich meine, es hat zwar hier viele Gegner und so, aber dass wir mal in Schwierigkeiten kommen, wie bei anderen Rollenspielen so typisch ist, zum Beispiel Xenoblade Chronicles und so, wenn man schon unterlevelt ist, habe ich hier eher weniger das Gefühl, wa? Da habe ich eher das Gefühl, dass sein wir total overpowered. So. Feuer geht hier ja auch, wie es aussieht, wa? So, und gehen wir wieder ab. Ich hau ab, sie visieren sowieso mich an. Okay, ich helfe euch mal kurz. Und hau wieder ab. Du. Alter, dauert das lange. Und Tschüssikowski. Mehr die Krabben sind ein bisschen mühsam, aber es geht schon. Verwandeln Kämpfe nach einer. Schade eigentlich. Aber egal. So, mittlerer Bereich, aber sonst alles hier. Mann, so. Sieht eigentlich gut aus, wa? Yep, sieht sehr gut aus. Alles klar. Karte. Ach, du grüne Neun, wie sieht's denn hier aus? Alles voller Löcher, wie so ein guter alter Schweizer Emmentaler, wa? Naja, bin zwar nicht so ein Emmentaler-Fan vom Geschmack her, aber egal. Mysteriöse Flüssigkeit, noch einmal. Okay, wo geht's denn hier lang? Eine Truhe. Was ist denn hier Schönes drin? Zack. Mischgummi. Mischgummi. Okay, Apfelgummi, Orangengummi, Mischgummi. Wir haben, glaub ich, bald alles mal so zusammen, wa? Glaube zumindest so. Was gibt es denn sonst für Gummiarten? Pfirsichgummi, Kirschgummi, Muschelgummi. Ich glaube eher weniger. Ja, komm näher, komm näher. Geht's wieder! Das macht Damage, wa? Wenn so viel, wie ich gar nicht gehofft hatte. Mann, oh Mann, ihr sollt abhauen. You have big hands. Interesting. No wonder you pack quite a punch. Thanks. Er hat große Hände, okay, das kann man auch falsch verstehen. Weil große Hände ist ja eigentlich so eine Anspielung auf, naja, wisst schon, auf ein großes My Gemächt. stomach seems to be empty again. When do we eat? Again with this one. Good performance, but terrible fuel efficiency. Ja. Bah, schon jetzt mal Magen leer. Mann, ich hab doch gerade. Ja, okay, gibt's ja noch was zu fressen? Gibt's heute mal einen Puddingkuchen, wa? Das seh noch nie, Mila. Puddingkuchen. So, bist du da satt? Schön. Blub, blub. So, keine Feuermagie, alles klar, hab's verstanden. Ein bisschen Wind Magic, komm noch näher, komm noch näher und Kombi-Time. Weg mit euch! Weg mit euch! Mann, mach einen Arte-Angriff so. Bei dir funktioniert Feuer ja. Bei dem zwar weniger, dadurch ein bisschen Wind Magic. Ja, so viel zu Wind Magic natürlich drüber springt, ist das ein Schuss in den Ofen, wie ich fürchte. Drüben geht's weiter mit den dämlichen Viechern und hier haben wir einen Bronzehelm. Okay, zum Ausrüsten, schön. Für später dann. Ich möchte gerne hier weit. Was ist denn das? Drachenbaby, ein Drachenbaby. Was? Eine Babydrachenpuppe sieht allerdings nicht wirklich aus wie ein Drache. Hä? Das sieht ein bisschen crazy aus. Hat das wohl noch eine Bedeutung? Hm. Na, werden sich noch rausfinden. Okay, jetzt muss ich erstmal hier hoch. Zack. Ja. Schön, nochmal mit X hoch und gleich noch einmal das Ganze. Da oben was gesehen? What the hell ist denn das für ein Vieh? Polwickel? Hm. Ist das immun gegen Windmagie oder sind die gerade drüber gejumpt? So einer wär's. Aua, Mann. Hopp, drüber geschwungen. Hallo. Ich springe ein bisschen. Genau auf mich los. Kommt nur, kommt nur. Fireball und... Mann, jetzt haut endlich mal ab, hey. Ah, dann machen wir jetzt wenig Schaden, da bringt der Schutz gar nichts. Tja, und jetzt? Hat es hier oben nochmal etwas? Wildvogelei, schon wieder. Meine Fresse, wir haben davon schon. Aber eine geile Aussicht, hey, mein lieber Scholli. Also hier Urlaub machen, gerne, aber wenn es geht, ohne die Monster hier, wa? Ja, hat was. Quacker. Na, will so ein bisschen Water Magic. Aua! Okay, die Frösche sind ein bisschen nervig, gebe ich gerne zu. Jetzt reicht's mir. Und tschüss, Leute. Endsturm! Naja, tschüss, Leute, war gut. Sowieso nur einer drauf gegangen. Auch Menschenskind. Komm schon! Ja, not bad, aber könnte durchaus besser sein. Oh, Menschenskind, so Apfelgummi wieder erhalten. Schön. Ja, ich weiß, ich weiß. Komm ich denn da hoch? Im Kampf springen kannst du, aber hier springen? Nö, kein Bock. Mila, spring mal, sie will nicht. Okay, krieg ich es halt nicht. Ah, doch, jetzt. Spinnnetz, alles klaro. Geht's denn hier lang? Also, da kam ich her. Stimmt ja, stimmt ja. Dann geht's hier weiter, hoffe ich mal. Und zwar, ja... Da war ich noch gar nicht. Mal ganz kurz. Luken, luken, luken. Was hat's denn hier Schönes? Eine Heilerspange? Okidoki. Level haben wir momentan 8, weil man sagen, sobald wir alle Level 10 hinter uns haben, jetzt glaube ich mal Zeit, um da die Ausrüstung ein bisschen neu abzugraden, wa? Da spielt zum Beispiel neue Schwerter und so, sonstige Ausrüstung. Na toll, kommen wir jetzt darüber. Hier runterspringen klappt nicht, wa? Hm, Schleimkleister. Zack. Hat sie vielleicht? Moment, da hat sie noch was auf der Karte. Achso, nee, aber war jetzt gelootet. Stimmt ja, stimmt ja. So wird ein Schuh draus. Hallo! Dämliche Krabbe, du gehst mir auf den Schnürsenkel. Und tschüss. Ganz schnell das Vieh, wa? Ich spreche von dir, ja! So, der wäre down. Dann noch. Wow. Vergiss es, er kriegt ein bisschen Wind Magic. Und das war's. Coole Kombi. Ja, große Hände, schön, ja, große Hände. Jetzt wissen wir es mittlerweile. Ach, Menschenskind, hey. So, prüfen, dann gibt es wieder mal ein bisschen Gall. Die Truhe nicht vergessen. Hallo? So, jetzt. Da hat's rabenschwarze Federn mal wieder. Hm. Da blinkt doch was, da blinkt doch was. Kupfererz. Naja. So, safen, dann geht's hier weiter. Wobei ständig safen, wa? Safety first und so. Wieso eigentlich nicht? Zack, geht relativ schnell. Ja. Der Gallia-Pfad, der westliche Bereich. Hm, wann kommen wir wohl in Nia Khera an, wa? Und was wartet uns wohl dort? Bin schon so gespannt drauf. Now that we're almost to Nia Khera, I'm getting curious. Is it a nice place? Hmm. Yes, I'm very fond of it. It has a certain kind of serenity. When I meditate there, it feels like my power is concentrated. Wow. Let's take 5. All those rocks were murder on my feet. We can rest once we reach the village. Oh, come on, relax. Nia Khera isn't going anywhere. Right? Rest a while. Oh, sure. Hey, I won't argue with that. That Alvin. I don't need his concern. Huh? You must be tired. That was way too easy. Who are you? I'm not telling. What do you think you're doing? Where could it be hiding, that little treasure of yours? Come now, give it up. Not a chance. Oh, have I found your limit? You should know. Maybe I just don't have it with me anymore. I see. Are you certain about that? What's wrong? Does that hurt? Come clean and I'll make the pain stop. Do what you want. I don't really care. Pain means nothing to me. Very well. I'll have to take you with me. Who are you? You like her? Is she the one who caught your eye? All right, let her go. I could care less what you're here for, but she's my employer right now. Then stay back. Unless you want me to kill your golden goose. Who are you? Who was it that hired you to do this? Do you really expect me to just tell you? What do you take me for? Do I honestly look that easy to you? We're gonna have a lot of fun together later. Just you wait and see. Oh, you're just gonna watch her die then? With friends like that. Huh? What's the expression? Out of the frying pan. And into the firefight. Come on, let's clean up this mess. It's charging! Was zum Henker war das gerade? Ja, gerne gleich. Ich hoffe nur, ich kriege gleich die Szene, die gerade war, da sprich mit dem Mädchen und so, dass Mila ein bisschen, naja, man ein bisschen umrundet hat, sag ich jetzt mal, nicht gleich ein Strike dafür, wa? Hallo? Das Spiel ist für 12, glaube ich, oder was? Egal, es gibt eine weitere Anleitung. Menschen zum Festen, wenn Daumen Feuerkugel. Okay, hat so einen Windel anzuwenden hast. Okay, das ist klar. Und ja, was soll das bringen? Sag mal, sieht unsere Feuerkugel anders aus? Da haben wir gerade was schauen wollen. Also, das zuerst, dann das. So, der Flammenring war, zack, und dann der. Ja, und jetzt? Hä? Kapier ich nicht. Ach so, das ist ein Sirenenangriff. Ja, jetzt sehe ich's. Oh, Entschuldigung Leute, hab's gar nicht gesehen. So, noch einmal. Hm. Wirkt ja schon recht cool, was? So, zack und noch einmal. Ja, ne, jetzt war's das, oder wie sieht's aus? Weil, wenn ich immer noch in der... Verstehe ich nicht, stehe immer noch, drücke R2 in der Windlanze, wenn nicht hast, machen wir jetzt die ganze Zeit, oder? So, Windlanze, dann R2, verwende Daumen Feuerkugel, machen wir. Ja. Ist ja trotzdem nichts. So, Feuerball. Ja, Spiel gut, ich hab's kapiert. Ich kann jetzt Serienangriffe machen, ist ja schön, aber... Ich muss jetzt was erledigen, dann funktioniert das Ganze. So, was langsam mal? Hey, das wie kann ich... Komm schon, muss doch langsam mal vorbei sein. Das Vieh lebt immer noch. Ja, Mindo macht schöne Kombos, aber das Vieh ist irgendwie unsterblich. Hallo? Ja, sorry Leute, was soll ich denn jetzt machen? Ich meine, klar, wir haben endlose Kombos, ist klar. Okay, noch einmal. Windlanze. So, Feuerkugel. Ah, ich glaube, das ist gemeint, wa? Okay, gleich noch einmal. Jetzt muss man kurz was testen. Erstmal Windlanze, dann R2. Ah, jetzt geht's. Ich muss direkt drauf los. Ja, und Mensch sagt das Gleiche. Also, ich dachte, du müsstest zuerst einen Angriff erwarten. So, wirkt im Zustand der Grenzüberschreitung ein verbundenes Arte. Lässt du es dann schnell ein anderes folgen, das ein verbundenes Arte auslösen kann, kannst du... Ja, schön. Ja, ist klar, ich hab's kapiert. So, jetzt aber. Oh oh. Wow! Wow, was war das gerade? Ne, noch nicht. Ich will zuerst das testen. So, jetzt aber. Jetzt kriegt er ja meine volle Power zu spüren. Oh, man tut da gar nichts gebracht, war klar. Oh Mann, so, was muss ich gleich nochmal? Oh Mann, jetzt haben wir ein Problem, Freunde. Ich hab die verwundete Art und Weise verschwendet. Oh, gar nicht gut, weg hier. Weg hier. Und du kriegt alles Elvin ab, ist klar. Och Mensch, komm schon, die Art muss wieder aufladen. Ja, mach's halt anders. So, ein bisschen Flammenring-Power, wa? Aber tut zwar weh, aber ihn natürlich auch. Oh. Alter, du Arsch mit Ohren. So, du glaubst, du kannst uns hier ein bisschen was reinmurksen, wa? Glaubst du das selber nicht, so. Klar, jetzt funktioniert es natürlich nicht mehr. Thanks. Jetzt klappt es nicht mehr. Verstehe ich nicht, aber egal, sowieso bald down. Wir haben ihn gleich. Und einfach draufhauen und... Aua. So, jetzt reicht's, wenn du magst Wasser. Guck mal. Den kriegst du einfach nicht kleine, das ist unglaublich. Aua. Alter, gehst du endlich mal down? Gut, machen wir es anders. Geht doch. Meine Fresse, was ist denn das für ein Gegner, hey? Hätte uns beinahe das Leben gekostet, hey, mein lieber Herr Gesangsverein. Ja, der war nicht übel, hey, Alter. Ja, das ist Experience. Ich glaube, ich hätte doch mehr leveln sollen, wa? Kacke. So you spotted that monster camouflaged as a boulder? Good eyes, kid. Did you ever consider what would have happened if the creature charged at you instead of that woman? It wouldn't have mattered either way. Alvin still would have gotten into that woman's blind spot. You thought of all the angles that quickly? What are you, a tactical genius? Genius is a good word. Not many people can think that fast. Hey, it was nothing. Thank you, Jude. You too, Alvin. Hey, where'd that woman go? Hold your horses, Mr. Honor Student. We're not gonna get anywhere if we spend all day worrying about the bad guys. Come on, let's get moving. Ja, eigentlich eine gute Idee, aber trotzdem muss man interessieren, warum warten das gerade? What do you say? Up for a quick dip? If you're intent on that, I won't try to stop you. But I can see monsters waiting under the water. Echt? Also ich sehe nichts. Hm, egal. So, Teamplayer. That last battle was a little too close. Agreed. If Jude hadn't been there to save us, you have my thanks. Sure. Don't worry about it. Even in the midst of combat, you really do look out for others. But taking your focus off your opponents like that could land you in an early grave. I guess it could. Of course, I wouldn't want to fight with someone who didn't give a damn about me either. So keep up the good work, champ. Will do. So in other words, you only want to fight with people who are willing to die young. No, you got it all wrong. I only want to fight with people who are willing to help me die old. Ja, wie auch immer, so ist das Gespräch. Hören wir uns dann im nächsten Part an, Freunde. Wieder mal vielen Dank fürs Zusehen und ja, es geht spannend weiter hier bei Tales of Xillia. Wer war diese mysteriöse Frau, die es geschafft hat, den Herrn der Geister Miller Maxwell gefangen zu nehmen und vor allem Schmerzen zuzufügen, war? Dafür wird's noch bezahlen. Aber nicht heute, erst morgen dann wieder. Ciao!